ijn win ifrsn. Wis ur iḥmil tnẓula tanwwact. Winna izri laṭr tura t-ntifli. Wa baba Ɛli srsa tawuri-ns. Wa ɣar ixla yan iran ad icmt. Wi bali snur ad tirin awal-ns. Wi ɣ-isawel ar tinin isinufl. Wa baba Ɛli isawel inna-yawn. Wanna t-iḥqrn han srs lbas-ns. Baba Ɛli. Baba Ɛli. Baba Ɛli. Baba Ɛli. Inna? Nɛam a yelli. Is tkemmelt aɣrum? Hayyi qerrbeɣ nit. Hati inna-yi Lmeḥfuḍ ad Hlil ilkm lqaḍi d willi dis illan rad ccin imekli. Ahya rad darnɣ yack lqaḍi? Uhu ya inna, lqaḍi ra iftu dar umɣar. Acku nnan yan mnnaw rad idarn ɣ ack i nekkni, yan mnnaw rad ftun dar umɣar. Max yad lamɣar ra yajj lqaḍi ad idarn ɣ ack nekkni? Imma ɣaylli igan argaz-nnem is d-yucka? Manza teḥtajjaɣ-t nit? Ḥtta zik ṣṣbaḥ lliɣ d-uckan nɛdul dar umɣar, ifta Brahim waḥdut. Sul hati saqsan-t, nnan-as mani ikka baba-k, inna-asn ur iḥaḍr. I lqrina ɣaya, ikcem bedda tagant zud uccen. Nekki s a tɛejjabɣ ya ifln tameɣra, iftu ikcem tagant. Inna, hayyi rad ftuɣ ad ẓreɣ tin ma d-salant ula ntenti. Waxxa a yelli, hati qerrbeɣ nit ad kemmleɣ. Merḥba, merḥba a sidi lqaḍi. Asebq urnaya, merḥba, merḥba ulaki. Ak-n isserbeḥ Rebbi. Wa merḥba srtun. Wa merḥba a sidi lqaḍi. Asebq urnaya. Merḥba. Merḥba. Amin. Ak-n isserbeḥ Rebbi. Awa, ha lhedrt. Ha ma tawayt s tmeɣra. Hat rad awayɣ ula nekkin yan inu. Lqalb. Sittinna wa gigi ɣayd itra gigi tṣammidn. Ɣaya? Nɛam, tga darm kemmi ɣar ɣaya. Aggim ṭṣan, maxa tiwit-asn alim. Hati tamimt ad hata. Mḍ-itt. Ḥiyd afus ma s-tkka ur trwit. Sitt-itt-inn gigi. Nekk abzg-inu rad as-awiɣ. Abzg-nm? Ma km ad ariɣ? Awi-yas ḥtta yan ɣ imezgan-nm. Ha, ɣunck ad n-tfyi ar ad ɣinn tcct s ubezgan lli km bahra issrɣan. Ar tkkat s tɣraḍ, ur ḥtta dar-m llant. Ma km ad ariɣ? Fell-i iɛfu Ṛebbi ukan. Baba Ɛli, ma iga ssiyd-a? Ɣwad a igan ddaɣur. Iwix-t-id a iḥaḍr i tmeɣra. Iɣẓan-ak a sidi. Wellah bla ddaɣur-ad ixṣṣa a t-namẓ ad ur irwel. Mad a ttinit? Izd ɣwad a igan ddaɣur? Iyyih, ɣwad a igan ddaɣur. Yak ay amɣdar. Kiyy a inɣan gma. Yan annaddar illan tesngarat idis. Fell-ak Ṛebbi. Ayt teqbilt! Sfeldat-iyi kullu ma rad awen-nniɣ. Ɣass-ad iga yan wass bahra meqqurn. Imun gis lɛid ula tameɣra. Ixaṣṣa-yaɣ ad nazen areqqas i sidi lḥakem ad t-nsefreḥ s laxbar-ad. Ɣayann ukan is iyi-tufit ar gis swingimɣ. Awi-yat taqlabt-in ɣ kra n man ar kiɣ s isensala. A sidi lqaḍi, a k-isserbeḥ Ṛebbi, rad t-awiɣ s dar imeddukkal-ns, yak, ar tadeggat, awiɣ-t-id s dar lhedrt. Mani imeddukkal-ns, ma f a tsawalt? Hati llan dari ɣin sin yaḍnin, umẓaɣ-tn ula ntni. Awa, ini tewrit-tn-id kullu ɣ tagant a baba Ɛli. Ɣis a ntehdar. Awa, ur ak-ttfr lweqt a mya. Skr ayenna trit. Ḥucat! Bismillah! Sell-ay a win ad ak-iniɣ. Hati kiyyi ɣila ḥrajjut gadda d medden, acku ikka-tt-in tuft medden, ɣilad lliɣ ttahelt hati tgadda ddisn. Iɣ ur giɣ gik ur iffuɣ umya, hati ra k-afen medden. Yaqqen. Hati awi ḥenna imikk n tisent hati tfulki. Tga-tt-in Sidi Ɛli Uɛeddi. Sittin ata tisent lbakurat Sidi Ɛli Uɛeddi, a s-tt-in ikkan ar t-ikkerz, a s-tt-ig Ṛebbi ilmnm. Kiyyi lxir-ann ur gis tfhmt walu. Fkiɣ-ak rrḍa iwi, iɣ illa ma d ak-iɣran, ad ur ttinit nɛam. Iyyih, ad as ur tnnit nɛam, waynni ɣ ak-t-ɣran nettat, acku ur ad ak-yadli tennam a k-issefraḥen. A Ṛebbi f isahel-ik-iyi. Is akk tgit bnadem. Tekkit ar ass n tmeɣra n yiwi, tɛemmert tigemmi s imexxaren. Ur yat ssneɣ is d tigemmi ad, niɣ d lḥebs. Ahyata, han kullu ma ḥ tellit ɣ tgemmi ḥtta ar wass ra tt-tg. Ar wass ra tt-tg, is tessent. Ad ur tḥit kiyyi tɣelbt timjiwct, lwaba. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya Laṭif, ya Laṭif. Srid a baba Ɛli, ma d aḥ tskert? Ackid, ackid, ackid. Matid, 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 matid. Ma tidi, yak ur trẓit? Yak ur trẓit a lbakura? Uhu, labas, uhu, labas. Ɣnck ad tlit ɣ tɣzi ḥtta kiyyi tsmust kullu ɣi. Uhu, labas, labas, uhu, labas. Ini a yiwi-nu. Is rad aɣ nit tajj lxsart ad nzri tamɣra ad, iɣ d ɣik ad as kullu nzri? Qa wa ɣ inna qa nit nḥkr lhra rka tzrit tmɣra. Is ra k dis smunɣ? Imma kiyyi. Ya Ṛebbi ssalama, ad awd iḥuddu Ṛebbi lbas. Yalla, yalla. Nekk riɣ ɣar ad ssnɣ manik a iskr aylliɣ gis skcimɣ s ɣinn. Dda Ɣur, in-aɣ ma ijran. Max lliɣ tfist? Ad akk ur tɣrst i rrja-nnek a sidi. Iqqan-d ad naf kra n tɣarast manik a s ntfukku. Nekki ɣilad ur riɣ abla kra n tɣarast. Yat tɣarast manik s nqqaɣ agayyu-inu. Ar daɣ d-inɣ wid s berran. Ra gig-nɣ skren harrma. Ra gig-nɣ sṭṣan ma imẓẓin ula ma imqqurn. Imma adlli iɣ ndda rad nlkm ngr ifassn n lḥakm, ar tẓrim ɣir ijjur tẓram ggin ddunit. Bismillah. Ha tiremt-nnun. Hati rad awen-d-aznɣ ma d awen-yakkan ad tccim s ufus-ns. Ya Ṛebbi, ya Ṛebbi a weddi. Rẓem-aɣ ka a nffuɣ. A nxu tamazirt-ad. Tteslim-ns ur sal sul ɣid nsrs aḍar. Ad ak-rẓmeɣ awwad, issent mnck i imukrisn ad tskert, issent mnck n bnadm ad tnɣit, issent mnck aɣ tskert tadgalin, mnck i igigiln ad tskert. Is bɛda tssent kiyyi iɣ tmmut, iɣ n tlikmt lixrt, agudi n bnadm a ran fell-ak imun. Ay, ur ad tekka rrḥmt ul-nnek, ad aɣ-iḥfḍ Ṛebbi. Lḥnant dark a Ṛebbi. Is ma tskart, a ma dak ism? Baba Ɛli, Baba Ɛli. Baba Ɛli. Nnit-iyi-d Baba Ɛli. Baba Ɛli. Nɣi lḥurma, nɣi. Uhu ya weddi, ay gik injja Ṛebbi, manik ur akk ẓḍarɣ ad nɣaɣ amaccu, izd ad nɣaɣ afgan. Ahya, han tamazirt illa gis lḥakem, yili gis lqaḍi, yili gis umɣar, ayenna ran, skren-ak-t. Nekki ɣaylli fell-ay illan skerɣ-t. Sxedmeɣ dik tiqdimin, aylliɣ k-id-iwiɣ dar ccreɛ, lli s yad lli ur tessent is illa. Mel-iyi kiyyi. Inwa s is kiy ẓriɣ kra n mani? Iyyih, nemmaqqar k nekki d iwi, ɣwad ɣilad lli tahln, lli mu skerɣ tameɣra. Hati nniɣ-ak tella gin-ɣ yat tmaḍunt ihercen. Tennit-iyi gigun tamaḍunt n ṭṭaɛun. Iyyih, is bɛda tessent ma iga ṭṭaɛun-an lli s ak-nniɣ illa gin-ɣ? Uhu, ma iga? Kiyyi. Kiyyi a igan lwaba meqqurn ɣ tmazirt-a. Ad k-ihenna Ṛebbi. Baba Ɛli. Nɛam. Ha han imeddukkal-nnek lli llan ɣ tagant, hat ur ten-ttuɣ. Hati ra srsn ftuɣ ad ten-d-awiɣ. Baba Ɛli! Baba Ɛli! Baba Ɛli! Nɛam! Nɣi! Dda Ɣur! Nɛam! Surf-iyi! Surf-iyi! Izd lqudra-nnek. Izd lqudra-nnek ur tẓḍar ad aɣ-tfukku a Dda Ɣur. Lqudra n lbakur a ra ken-ifukkun tikli-da. Ṣafi a aytma. Ɣid a ɣranɣ amar d nmmt. Iṣlḍ fllaɣ Ṛbbi baba Ɛli yad, iga d zund kra n tagat ad aɣ iḥfḍ Ṛbbi. Izd uzza yaɣ kullu. Wah, iz ḥtta taɣulli kullu cqqan, icm tt baba Ɛli. Aḥḥu kan. Ɣwanna, is as inna kra illi ɣ t isslf, yamn t dda ɣur. Hiya ɣid a xra nɣama. Mani za sul dark illan? Ibayn ak kra n yan ɣin ɣid ra k ifukku. Baba Ɛli! Wa baba Ɛli! Ah, Belqas? Awa gma nu, ay saɛat Ṛebbi s thennu. Amin. Baba Ɛli, is ur tbudlt timilsit ad, meqqar d lɛar ɣass ad tameɣra. Tiwit iyi d kra ma s as ttbadalɣ, yak kiyyin a igan ttajr meqqurn. Tesma tskart ɣass ad, ḥaqqan ɣikan nit, ɣar sbadl ssaɛt 6 ad, ar d akk zri tmeɣra, acku ukan tsbadl ɣila sbadl ssaɛt 6, acku ra sul tsnarat midden. Bismillah, bismillah, hak ay mik lbaraka. Ma iga lxir a? Belqas, sitti n gigi lxir a, ad ur yili gratneɣ, hat aytmatna nga. Uhuy, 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 ɣar amẓ, ad ak ig ṣṣaḥt d lehna d tamimt ussan nnek, bismillah. Ɣar ajj tin ɣ dark an kullu gis ig lxir an lli s tnnit. Wak, wak. Arad lxir an, ati ɣid ɣa ittili sskkar dari. Ma tskar xta? Tiwi yak ayla nnek. Is kiyyi ur t trit? Uhu. Awa henna gma nu, baba Ɛli, nekki rad as kkisɣ. Henna ur dars as d uckiɣ. Wa hyata! Wa hyata! Ara data! Zayd, kkis as ti. Awa, awi d taẓrut n sskkar zun cciɣ ififl. Ma ttawaɣ ik ad iga Belqas ad, la ḥawla wala quwwata illa billah. Awa sidi berrkat, merḥba bikum. Tigemmi nnun aya. Ak iṣṣbeḥ Ṛebbi. Ass meqqurn, ati tessefreḥ ma ḥedd ixeddar nneɣ tuckan. Ay iqbel Ṛebbi. Ay isɛed Ṛebbi. Wa berkat qblat fell-aɣ. Ad ftuɣ ad sberk ɣir fi yimniyaḍen. Zayd, zayd. Ak iṣṣbeḥ Ṛebbi. Salat awuri. Bismillah. Awa sidi berrkat. Merḥba s ayt uḍwar ula ayt uzaɣar. Ar tcettan, Ḥemmu. Ɣar ar tcettan, hati jji lxir an, tbark Allah. Baba Ɛli, muḥal is d win medden lexbar, is d netta kullu yesrin tameɣra. Ḥemmu, ay izrin tameɣra s yir n lḥebs, ɣar ad teqqent imenki ɣ dat kulla win lexbar. Wa baba Ɛli, wa. Aya tṣuḍ netta. Wa, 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 wa. Awa ar tcettat tfist. Berrkat, merḥba bikum. Bismillah. Zayd a Lmeḥfuḍ, zayd. Bismillah. Ya Ṛebbi. Bismillah. Allah, Allah. Brahim. Ha lwazir-nnek Lmeḥfuḍ ad t-igan. Ayenna k-ixaṣṣan, tsaqsat gis. Waxxa baba, ad iyi-k-yaǧǧi Ṛebbi. Amin. Lmeḥfuḍ. Nɛam a baba Ɛli. Thella i ɣiwi. Yak tessent iz nekkin a igan lwazir-nnek lliɣ ra ttahelt. Yak ur tittut? Yuk, yuk a baba Ɛli. Ɛla zud ɣass-n ar ittaw. Ussar d lli k-ittun a baba Ɛli. Awa, thella i ɣiwi ḥetta nekki ur ixaṣṣa walu. Baba Ɛli, ḥaseb iwi k-is iga iwi nekki. Han ur t-ixaṣṣa walu iḥtin Ṛebbi. Issent iɣ as txeṣṣat kra, han rad d-ɣreɣ i jedda-s. Lḥurma n baba-k. Lḥurma n baba-k jedda-s uhu. Lḥurma n baba-k a baba Ɛli jedda-s uhu. A lɛar. Awa issn ma tskrm. Nɛam. Srbiyat, han willi nṣṣafḍ ad d-awin taslit, hati qrrbn ad d-lkmn. Mun d-issuzur, ad d-iluḥ taqqayin d lluz. Yaqna. Iḥti-nna Ṛebbi, iḥti-nna Ṛebbi, iḥti-nna Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Iḥti-nna Ṛebbi. Awa iwin ad ak-isaɛd Ṛebbi. Awa tyaqn. Hati inna-yi baba Ɛli, thlla gisn mzyan. Aggiwn thlla. Ini, mani kan lli iskr aylliɣ kun yumẓ? Wallah ar sul ɛrrqɣ ɣ tiɣaṭṭ n Ḥemmu. Baba Ɛli, matta wa Ṛebbi hati tslit uckan-d? Ya Laṭif, ya Laṭif. Ur ad aɣ-tajjm ḥtta ad ncc ubbi d uɣrum. Matti? Yallah, ḥna blac. Wa brrkat, brrkat, merḥba bikum. Merḥba, merḥba, merḥba. Brrkat, brrkat. Brrkat, brrkat, merḥba bikum. Brrkat. Asi, asi, asi. Asi, asi. Brrkat, merḥba bikum, brrkat. Bismillah. Bismillah, bismillah. Brrkat, merḥba bikum. Bismillah, bismillah. Brrkat, merḥba bikum. Brrkat, brrkat, brrkat. Bismillah. Bismillah, bismillah. Brrkat, merḥba bikum. Bismillah, bismillah. Brrkat, merḥba bikum. Brrkat, brrkat, brrkat. Merḥba bikum. Brrk, brrk. Ak issrbḥ Ṛebbi. Brrk a Belqasem. Ɣikan, ɣikan. Ak issrbḥ Ṛebbi. Sir, brrk, hak, hak. Mrc. Zayd, zayd. Ak issrbḥ Ṛebbi, ak issrbḥ Ṛebbi a Buci. Brrk. Brrk. Brrk, hada ɣid walu. Brrk, brrk. Ha baba Ɛli, ha, brrk, brrk. Brrk, brrk, kcm, kcm. Brrk a, ma tkṣṣt, ur tkṣṣt walu. Hati ṣafi, ɣaylli ijran ijra, ɣar ar tṭṣṣat, ɣar ar tṭṣṣat. Yak ur trit atay, ha? Tcit imensi? Awa brrkat a sidi, ak issrbḥ Ṛebbi. Baba Ɛli, isaɛd Ṛebbi iwik, isthnnut. Ya Ṛebbi amin, lḥurma n Sidi Ṛebbi, awa Sidi ibrrk-at ḥtta kunni, a iɛcr Ṛebbi laqdam-nnun s lḥasanat. Ɣir imikk n lbaraka ya, ak sas ɛawneɣ. Akka a wddi issrbḥ Ṛebbi, a fell-ak ixlf Ṛebbi, iggut lxir-a. Baba Ɛli, riɣ gik ad teftut ddaɣ ur tinit as. Fell-ak itsellam iggig. Inna-yak han issusem-t uḥwac n ɣassad mliḥ mliḥ. Inna-as ula ga yulli as tuzent hati ḥḍat ukan sul. Hakkak. Hati ssneɣ izd kiyya d asen-yukren lxzin. Hati ishel i fissɣ. Waynni rad ak-fkeɣ yat lewṣayt tɛeqqelt fell-as. Ma tga? Han amxxar ur a ittakr ar d irbḥ. Ar ittakr ɣar ar d ittyamaẓ. Han lɛerbun ɣ ddaɣ ur is t-tẓrit. Tanemmirt-nnek. Tskert zud iɣi ur tẓrit. Nekki, laman n Ṛebbi fell-ak ur teksuḍt walu. Hati ddaɣ ur ma rad is asr ur ittelli, ur a iyaf, is asr ittelli ɛmr nit insa aylliɣ iyufa ɣassa. Zayd, merḥba bik. Yallah, zayd. Tskert zud iɣi ur tẓrit. Yallah, zayd. Allah abla netta. Ddaɣur, han ar d fell-ak itsellam iggig. Inna-yak hati issusem-t uḥwac n ɣassa. Anza iggig.